السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الرابع ابتدائي نيفو سي ام من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس غادي يكون ديال لو بريزون دو لانديكاتيف دي فيرب دو دوزيام جروب. إذا كما تشوفوا عندنا في هذا الدرس هذا ديال لا كونجيغيزون عندنا فيه لو بريزون دو لانديكاتيف دي فيرب دو دوزيام جروب. إذا قال لك افون دو كومونسي غادي نحاولوا شنو نجاوبوا على داك السؤال. قال لك سوليني لي فيرب كونجوغي بوي تروف لور انفينيتيف ont-ils tous la même forme à l'infinitif. إذا غادي نحاولوا إن شاء الله نقراو هاد لي فراز اللي عندنا هنايا وغادي نحاولوا نسطروا على لو فيرب كونجوغي وغادي نعطيو الانفينيتيف ديالو. إذا نبداو جو دي. إذا دي سي لو فيرب دير، سي ان فيرب ديال troisième groupe إذا ماشي ديال deuxième groupe. Comme d'habitude car il ne me donne le verbe donner. C'est un verbe de premier groupe, la parole, que lorsque les autres tombent, le verbe tomber, il y a le premier groupe, en panne sèche. Le reste du temps, elle m'accorde, le verbe accorder, premier groupe, une paix royale. À part en orthographe, où il est, le verbe être, c'est un verbe le troisième groupe, ou en même temps auxiliaire. Et toujours sur mon dos. نمشيو j'observe et j'élabore. نشوفوا السؤال ولا نشوفوا la phrase A. Omar choisit le surnom de 3 pommes pour Nicolas. La phrase B. Quel silence, la plupart des élèves ne réagissent pas. إذا كما تشوف هاد لي دو فراز عندنا فيهم واحد لي فيرب تما سورلينيي بالأصفر. إذا نمشيو للسؤال الأول قالك trouve l'infinitif des verbes surlignés à quel groupe appartient-il. إذا عندنا هاد لي فيرب هادو هما choisi اللي هو لو فيرب choisir ديال deuxième groupe و réagissent اللي هو لو فيرب réagir ديال deuxième groupe. كذلك لي فيرب اللي تيتسالاو لي فيرب ديال الدوزيام جروب تيتسالاو ب اي ار، ولكن ماشي كاملين اللي تيتسالاو ب اي ار. ديروا في بالكم بان لي فيرب ديال الدوزيام جروب تيتسالاو ب اي ار، ولكن ماشي كاع لي فيرب اللي تيتسالاو ب اي ار راهم دي فيرب ديال الدوزيام جروب، ممكن يكونوا ديال التروازيام جروب كذلك. اذا باش تنعرفوهم مع الممارسه تنعرفوا لي فيرب ديال الدوزيام جروب وديال التروازيام جروب، وغادي نشوفوا داكشي في لا كونجيغيزون ان شاء الله. بالنسبه السؤال الثاني قالك à quel temps sont-ils conjugués, comment le sais-tu. إذا quel temps sont conjugués إذا au présent de l'indicatif حيث l'action est en train de se faire مازال l'action ما دارش l'action est en train de se faire. السؤال الثالث قالك dans la phrase A remplace Omar par non puis vous puis je et refait chaque fois la phrase. إذا نقولوا عمر نحيدو عمر نديرو نو نقولو nous choisissons le surnom de 3 pommes pour Nicolas ولا vous choisissez le surnom de 3 pommes pour Nicolas ولا je choisis le surnom de 3 pommes pour Nicolas. قالك que remarques-tu شنو تتلاحظ بأن كل ما تنبدلو لو برونون بيرسونيل لي تيرمينيزون تيتبدلو. كانت عندنا في المرة الأولى شوازي إيتي، من بعد ولات لينا شوازيسون ولات اي دو اس او ان اس، من بعد ولات عندنا اي دو اس او زاد، من بعد ولات اي اس. اذا هادشي اللي غادي نشوفو في القاعده ولا جوروتير. قالك لي فيرب دو دوزيام جروب بحال فينيغ شوازيغ روجيغ se termine par ir à l'infinitif تيتسالاو ب ir في l'infinitif. Au présent de l'indicatif il se termine par تيتسالاو في البريزون دو l'indicatif ب is is it i2s ons i2s ez i2s ENT. بحال le verbe agir نشوفوا la conjugaison ديال le verbe agir. إذا j'agis tu agis. إذا تنحيدو IR وتنديرو terminaison. J'agis tu agis il elle agit nous agissons vous agissez ils elles agissent. قالك attention certains verbes en IR ne sont pas des verbes du deuxième groupe. كيما قلنا بأن ماشي كاع لي verbes اللي تيتسالاو ب IR راهم ديال الدوزيام جروب، كاينين لي verbes اللي تيكونوا ديال التروازيام جروب بحال exemple partir ما كنقولوش nous partissons كنقولوا nous partons حيت c'est un verbe ديال التروازيام جروب. إذا نمشيو دابا التمرين الأول قالك souligne les verbes du deuxième groupe. إذا نبداو la phrase A. Chacun choisit ses amis comme il veut. إذا عندنا choisir. Il veut le verbe vouloir troisième groupe. La phrase B. J'établis le verbe établir.
mon emploi du temps et je l'affiche, le verbe afficher dit le premier groupe, dans ma chambre. La phrase C. Dès que la cloche retentit, retentir, nous sortons, le verbe sortir dit le troisième groupe, de la classe. La phrase D. Elle passe, le verbe passer dit le premier groupe, par toutes les couleurs. Elle pâlit, le verbe pâlir. Elle roser, le verbe rosir. Ou rougir, le verbe rougir, rougir. La phrase E. Nous bondissons, le verbe bondir, du lait quand le réveil sonne. Le verbe sonner ديال le premier groupe. نمشيو للتمرين الثاني قال لك recouper ces phrases en conjuguant le verbe entre parenthèses au présent de l'indicatif. إذا les avions وعندنا le verbe atterrir شنو نقولوا atterrissent avec beaucoup de bruit. La phrase B. Nous nous réjouir de participer à ce spectacle. إذا جينا تولينا nous réjouissons de participer à ce spectacle. Le soleil m'éblouir. إذن m'éblouir. La phrase D. Les maîtres عندنا fournir de papier et les stylos. Les maîtres fournissent le papier et les stylos. Vous embellir votre chambre avec ses posters. Vous embellissez votre chambre avec ses posters. نمشيو للتمرين الثالث قال لك recouper ces phrases en mettant le sujet au pluriel. إذا نديرو le sujet au pluriel. عندنا le coureur franchit la ligne d'arrivée. إلا درنا les coureurs شنو تولينا les coureurs franchissent la ligne d'arrivée. J'applaudis très fort. إذا شنو نقولو nous je تتولينا nous applaudissons très fort. Tu تولينا vous tu gravis la côte à vélo. إذا vous gravissez la côte à vélo. Le jardin, allez souligner les jardins. Le jardin embellit de jour en jour. إذن les jardins embellissent de jour en jour. La phrase E. J'avertis mes parents avant de sortir. إذن nous, nous avertissons, ou ماشي mes parents, nos parents. إذن nos parents avant de sortir. إذا نمشيو للتمرين الرابع قال construit une phrase avec chacun de ces verbes à la deuxième personne du pluriel et de présent de l'indicatif. إذا قال لك غادي ديروا واحد دي فراز كل فيرب تما عندنا غارنيغ وغيفليشيغ وفينيغ وفخيميغ ديروا فراز اللي يكون فيها تستعملوا فيه le verbe le présent de l'indicatif deuxième personne du pluriel vous. إذا vous garnissez, vous réfléchissez, vous finissez, vous frémissez. إذا غادي ديروا 4 phrases تما كل verbe تما غادي ديروه دوزيام بيرسون كيما قلنا وديروا في فراز. يعني هاد ليكسيرسيس غنخليه لكم كل واحد غادي يدير حر يدير لي فراز اللي بغا هو. يعني غادي ديروا كل فيرب في فراز. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الدرس هذا ديال لا كونجيغيزون. راه ساهل هاد الدرس هذا ديال الكونجيغيزون ديال لي فيرب ديال الدوزيام جروب لو بريزون دو الانديكاتيف. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. بالنسبه اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي نقدموا في القناه، ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتي على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابواط ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.